O le aso lenei na faia e le Atua o Sapaota. Tatou te olioli mo tatou fiafia ai. Ua foai mai e le Atua le matagofie o Lona agalelei ma Lona alofa faifaipea ia te oe Samoa le atunuu pele. A ua i ai le aso lenei, ua ia faaopoopo i le soifua folau o oe Samoa, aemaise foi o le ola faatauvaa o Papalii le Tamapaua ai le Polako. Talofa tama, talofa tinā, talofa oe le uso, talofa oe le tuafafine, talofa le tama ma le teine, talofa oe le atalii ma le afafine. Ioe, le aso ua foai mai e le Atua, tatou te fiafia mo tatou olioli ai. Talofa i le paia i le aiga Sa Levi, i faafeagaiga mo latou faletua, o faifeau mo latou faletua, taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga, ma tulaga atopi, atofi ma tulaga faalupelupeina, a o so o se Ekalesia aemaise o le galuega fai a Tama Sa o le Talalelei, tatalo i le ao ma le po, o le po ma le ao, lea Samoa e ua i ai le aso lenei. Ua foai mai e le Atua o Sapaota lona agalelei ma lona alofa ia te oe, aemaise foi o le auauna faatauvaa. Foi laia le viiga, foi le faasagi, tatou momoli lapalapa o malo, a, i luma o le Nofoalii o le Atua. Ua mafai ona outou toe silasila mai, maimoa mai, ae ou talatalanoa atu. Aemaise lenei taeao liugalua Samoa e, ma le ta polokalame faifaipea, Papalii le Tamapaua ae le Polago, o motugaafa, o manatu tuumumusu o Pulotu, e ao ona ou molimolitai atu aua lava le faafogafoga tapuai a oe Samoa potopoto i totonu o maota ma laoa ma so o se mea lava o lo o e maua ai le tufono ma le tuualaga a Papalii Fiuivaa, taula ma lua le tamapaua ae le polako. O a mai oe Samoa ma lau folauga i lenei taeao liugalua? Ou te ioe ma ou talitonu o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lo outou soifua folau. Ioe. O lo o faapena Papalii. La outou auauna o lo o tautua ia te oe i lea aso ma lea aso, o lea vaiaso ma lea vaiaso i le masina ma masina, o lenei ua faitau tausaga i le galuega faifaipea o lagona ma manatu o le upu ma le faamatalaga e molitai atu ai se gapia, e momoli atu ai se tautuaga mo oe Samoa le atunuu pele, aemaise o lau tapuaiga faafogafoga. Ioe. Fai mai le autu o le lauga Papalii le Tamapaua ae le Polago Samoa e, i lenei teauligalua o le ta mafutaga aso 29 lenei, Setema 2022. A. Tui moomoo ma tui folofolo. Tui tagivale, tui pepelo, le emo, le ata. Tui laepa. E i ai se mea ua tupu. Ioe. O le autū lena o lagona ma mafaufauga aemaise o le lauga faatamapaua Samoa e, ia, aua lava lau maimoaga ma lau tapuaiga i le ta falatoso ma le ta mafutaga i lenei foi taeao liugalua. Aso 29 lenei Samoa o le masina o Setema 2022. O se taeao ma se aso ou te ioe ma ou talitonu Samoa e lou atunuu pele e le mafai ona faagaloina. I o outou finagalo ma lou loto. Mafua i se a? O le taeao lenei o le aso lenei Samoa e ua atoa i ai 13 nei o tausaga. Talu ona i ai le taeao faavauvau ma le aso pogisa i le folauga a oe Samoa le atunuu pele ina ua galua le gataifale. Ua momoli mai e le galu fafati ma le galu oooo, le galu fatitoto, le maemaea o le moana uliuli Samoa a na aafia ai ma folo ai e le moana sausau le soifua ma le ola o ta tagata. Talofa e. Fuainumera toeitiiti 200 i latou na maumau ai le soifua ma le ola ona o le tsunami. E le faagaloina ia Papalii i le Tamapaua ae le polago Samoa e ia lenei taeao ma lenei aso mai lava i le 2009 na tupu ai seia oo mai i le taeao liugalua lenei Samoa. E manatua pea. E le faagaloina. Leaga na aafia ai aiga, o fanau, o le soifua ma le ola uo ma e masani, o Samoa potopoto. Na ou ioe ma ou talitonu Samoa e faapena lau tapuaiga, a sa o tatou fesiligia ai, po o fea ea o i ai le Atua o Samoa. Ae a le taeao lenei? Le taeao ua tatou patipatia ai le agalelei faifaipea o le Atua i Lana taitaitama i outou aao ma le lima o Papalii. Ioe. E manatua pea le soifua ma le ola o le tama o le tinā. O se uso o se tuafafine, o se tama ma se teine seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu, na fano lo latou soifua ona o le tsunami i Samoa. E ao ona outou manatua ma ou manatua pea mo tatou faafetaia ai le agalelei o le Atua faifaipea. Aua ua ia amia i lea vaitausaga ma ia tausaga seia oo mai le taeao liugalua lenei Samoa e a se numera itiiti o le ola faatauvaa o tatou tagata, ae o lo o soifua pea ma ola fiafia ma ola olioli pea le toatele o Samoa potopoto. 29 o Setema 2009 seia oo mai le taeao liugalua lenei Samoa, atoa i ai le 13 o tausaga talu ona tupu lea mala faalenatura e lo ta atunuu pele, lo ta tofi mai le Atua o Sapaota, na fano ai ma maumau ai le soifua ma le ola o tatou tagata. Ioe. O le a se i fai se faamatalaga a Papalii i le Tamapoua ae le polago Samoa i lau tapuaiga i lenei taeao ma lau faafogafoga. I le ta polokalame faifaipea ona o le tulaga e pei ona i ai le manaoga o Niu Sila nei aemaise foi o Ausetalia ma Tutuila, ia, i o tatou tagata, ina ia faapena ona malaga mai ma galulue ai i galuega faavaitaimi i totonu o nei atunuu ua outou papaaao ai ma ou nofo ai. Ioe. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago leaga o lea faatoa fai le o se lagona faatauvaa o le tamapaua i le mataupu lenei Samoa ma lau tapuaiga. Talofa e i le ta faigamalo. Talofa i lana afioga i le alii Minisita o lo o gafataulimaina ia tulaga e pei ona i ai manaoga o atunuu e pei o Niu Sila, Ausetalia aemaise foi o tauso sasae ia Amerika a i o tatou tagata ina ia faapea ona malaga mai e galulue ia ma saili manuia ai. E le gata i faatoaga i totonu o nei atunuu ae o le fale i'a i lo ta uso tuaoi i le motu i Sasae Samoa. E ese le taua o le polokalame, e ese foi le taua o le agaga na ala ai ona faatino lenei polokalame aua le sailiga malo ma le sailiga manuia o tatou tagata. Ae i le matau a Papalii talu lava ona tapisa tulaga e pei ona i ai le mataupu lenei i le malaga mai ma mea ua tutupu iā i latou ua lautogia ma agai mai i atunuu i fafo ua lava lea sailiga malo Samoa. O le upu tautino o Papalii i le tamapaua ae le polago. A. O lo o i ai pea le lagomate i totonu o le Matagaluega o lo o latou limalimaina ma faamaupopoina ia le tulaga o galuega lenei. E manino i ai le matamata Papalii i le tamapaua ae le polago. Ua manino foi tulaga o le auga o aute o le faamoemoe o le polokalame Samoa e ua na o i latou e le o faapena ona maua galuega i totonu o le ta atunuu pele o Samoa, a e agavaa ma ono mea e ao ona malaga mai ina ia saili manuia aua lava le tapuaiga a matua ma aiga, nuu ma afioaga ma le Ekalesia a le Atua, a ae ao lo ta Malo. Ae i le taumulimuli a Papalii i le tele o tausaga Samoa, na ou matau totoaina ai i latou sa o latou faatinoina ma polokalameina ia tulaga o malaga nei, o lo o i ai pea le lalomate i totonu o le Matagaluega e oo mai i le taeao liugalua lenei. Le lagomate lea ua tatau i lana afioga i le Minisita, fetalaiga ia Leatinuu Faumuina Wayne Fong, soo ia, ua tatau ona eu ese. Ea. E matautia faiga a le lagomate lenei. O le a ou le taua le suafa. Ae i ai lou ioega ma lou talitonuga Samoa, ua agai i ai le tagai a lana afioga le Minisita, aemaise foi o le ta faigamalo i le lagomate lenei. Ioe. Leaga o le upu tautino a Papalii i le tamapaua ae le polago. E tumalo le soototo, le sootaga. O le lagomate lenei i le faigamalo ua tulai mai i le taimi lenei i lau filifiliga Samoa, ae o lo o solomua pea i le lagomate lagofafine tulou lau faafofoga Samoa, ona ia faia pea mea sese, mea matautia, ma ua saili ai lona tamaoaiga i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faananau ma nanao e malaga mai i galuega faavaitaimi. Ua maea tuumumusu le tamapaua ae le polaga a i lana afioga i le Minisita e ao ona faia i ai se sailiiliga, se suesuega ina ia aua lava ne i toe tulai mai tulaga e pei ona i ai mea o lo o tutupu ma ua tutupu ona o le faatinoina o le taua o le polokalame i Samoa. Ae o le upu tautino o Papalii le tamapaua ae le polago ou te le alo i le ata o le laau. Ua tapisa foi le ta faigamalo ua tulai mai nei ma tau taofiofi o tatou tagata ina ia aua lava ne i malaga mai i latou ua mau galuega i totonu o Samoa. Ae i le matau atu i le polokalame a Samoa, ua le gata o leoleo, o fomai, o faiaoga, o i latou o lo o maua galuega i so o se Matagaluega a le Malo, ma pisinisi ma kamupani tumaoti i totonu o le ta atunuu, a ua malaga mai fafo ona o le polokalame lenei. Ona i ai le taua, 6 92 masina Samoa ai, ua tu le faleapa, le fale tioata. Ua feoai foi o tatou tagata i taavale afi, ona o le taua o le polokalame ma galuega faavaitaimi i Samoa. A o le a le uiga o le faamatalaga a Papalii le tamapaua ae le polago, ou te le alu, ou te tufono, ou te le lafi foi i tua o se laau ma tuusao le upu ma le faamatalaga, leaga o lea e faafogafoga tapuai oe Samoa. I le ta faigamalo ua tulai mai, afai e manaomia le fofo o le faafitauli, o le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago, sii totogi o tagata faigaluega. Pau lava lea o le fofo. Ma o se fofo sili lea e tau taofiofi ai i latou ua faapena ona lautogia tulaga aoaoina lelei aemaise lava o fomai, faiaoga, leoleo ma isi lava galuega ua mau galuega ai i latou lea ua fetuleni ma faananau o latou loto i le mataupu lenei ina ia malaga mai e saili manu ma saili manuia i fafo mai o Samoa. E ao ona sii totogi o nai tagata faigaluega i totonu o lo ta atunuu. O le tuumumusu, o le tufono, ae ou te ioe ma ou talitonu, o le vai fofo sili lea e foia ai le faafitauli ma faapena ona faapoi ai le ila lea o lo o tupu mai i lea tulaga Samoa i totonu o lo ta atunuu. Ioe. Kuiniselani, Ausetalia, Brisbane. O le taeao lenei o le polokalame Papalii le Tamapaua ae le Polago ua ou ioe ma ou talitonu o le aso lenei ua amata ai ona outou patipatia aso e fa aua lava le faamanatuina ma le sisina ae o le tagavai o Samoa ia i lea foi faaitu ma lea aai tele o le atunuu tele o Ausetalia. Ua taunuu i fanua le faigamalaga a le Malo. Le faigamalaga o lo o faapena ona taitai mai e lana Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma le Aumalaga. O ia foi o le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi aemaise ai o afioga i Sui Minisita ua lautogia latou te malaga faatasi mai, ia aemaise o le fofoga po o le failautusi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua tumalo i le Paeaiga 17 lenei o le Malo Tutoatasi o Samoa. E ioe le tamapaua ae le polago o Kuiniselani e, aemaise foi le aitele o Brisbane, a o le a outou patipatia i le matagofie ma le agalelei o le Atua ia le faamanatuina o le Malo Tutoatasi o le tatou ma le 60 tausaga o le folauga a Samoa. Ioe. Upu tautino Papalii i le tamapaua ae le polago e le toe maua. E le toe maua ni 60 tausaga. Paia e o Samoa potopoto, ia i lea foi itulagi ma lea ituvao o le lalolagi nei i totonu o Ausetalia. A, amuia outou. Ua oo atu i ai le faasoa ma le patipatia o le agalelei faifaipea o le Atua. Tatou te feiloai i le weekend. Faafetai, faafetai tele i le Samaria agalelei, taumulimuli pea ia Papalii le tamapaua ae le polago. A, ma le faamautuina ia o le malaga atu o lenei toeaina, ia se i o tatou faatasi. Taupuleola, ia tulaga e pei ona i ai. Ia, le aso a taeao, o le a faapena Samoa e. Ia, ona maua lea avanoa matagofie, momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai i le Samaria agalelei, i le Samaria o lo o taumulimuli pea i le tufono ma le tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago ma ia faapea mai, Papalii e, ua ou faatali atu. Ioe. Ua ou faatali atu se i o tatou feiloai, militino faatasi, fevaaia'i, talanoa. Ioe. Ia ma patipatia le 60 tausaga o le tatou Malo Tutoatasi, lea o le a faamanatu ma faailoga i le fa aso i totonu o Kuiniselalani, ia po o le ai tele Brisbane, le atunuu tele tupe, ioe, le atunuu kupea o Ausetalia. See you tomorrow. Ioe. Le auga o aute ma le autū o le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polago. Tui moomoo, tui folofolo, tui pepelo, tui laepa matananana, pepelo le ata, pepelo le emo. Aisea lava Papalii e tuualaga ai faapenei Samoa i lau tapuaiga ma lau faafogafoga i le tele o taimi ma le taeao liugalua lenei i tulaga e pei ona i ai le avatū ma le aumai. O le upu tautino o Papalii lenei i le tamapaua ae le polago o Samoa e le solomuli i le tuualaga. E le solomuli foi i le tufono. Ou te le solomuli foi, ou te tātālogo iā te oe Samoa lau pele. E faamanatu pea ma faamanatu pea le tuualaga lenei a Papalii ona o le avatū ma le aumai. Ua manino tulaga Samoa e ua aumai ai le finagalo o lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina o le ta atunuu. O ia foi o le Taitai o le Komiti o lo o latou sailiilia ma sa suesueina amioga tauoloa a sui mamalu o le Palemene o Samoa. I tulaga e faapena ona toe tuuina atu ai e le Faamasinoga a le ta atunuu Samoa i le Palemene ma lana Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitai Komiti ma la outou Komiti, toe asiasi i la outou faaiuga. Toe tilotilo i la outou faaiuga ina ia matuai faamausaliaina la outou faaiuga. Ae i le mataupu lenei Samoa i le lumanai ma aso ua tuanai aemaise foi o taeao liugalua o le ta faletoso, sa ou tuualaga ai i le tofa alofa na faapena ona faatulai mai ai le uluai faasalaga faasaga atu ia Tuilaepa aemaise foi Lealailepule Rimoni. Ia fai se tapu. O le a le uiga o le faamatalaga ma le tofa alofa a le Palemene mamalu o Samoa? Se i o latou toe silasila ma vaavaai, faanofo vaavaaia Tuilaepa ma Lealailepule Rimoni, ona o upu lalafo ma upu faifai, o lagona tau faaleaga ma upu e tuumaualaloina ai le mamalu o le Malo o Samoa aemaise o lana Afioga i le Fofoga Fetalai. Na outou faafofoga Samoa e le atunuu pele na ou tuualaga i le pou moomoo ma le pou folofolo i le isi tama afutaga. Leaga o le fale lena o Samoa ma o le maota lena po o le laoa lena o matai o Samoa. Ua le nonofo i laua i le pou matuatala, pou e faafesagai ai tapaau ma aiga, aemaise foi o talaluma i le pou o laua. Ae na maua lo la avanoa e la te nonofo mai ai i le pou moomoo ma le pou folofolo. Ae o le a le mea na tupu? Ua le fia nonofo i le paolo o le Maota po o le laoa Samoa, na ala ai ona toe solomuli i laua ma fai pea le galuega o le tuualaga taufaifai o lagona ma upu lalafo, aemaise ai Samoa e le anoanoai o lea pepelo i lea pepelo. Na molitai mai i lau tapuai faafogafoga, a, ma le manatu o Papa Stui aemaise o le Failautusi o le HRPP ina ia liua ai le vaiosina i lau tapuaiga ma lau faafogafoga tapuai Samoa. E le fou le taumulimuli a Papalii, Tamapoua ae le Polago. E taumulimuli pea i le upu ma le tala o lafoga ma saunoaga, tuleiga ma fetalaiga a taitai o le ta atunuu. Ioe. Aisea ua ou faaupua ai lenei taeao liugalua Samoa i tulaga e pei ona i ai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le Polago oe e tui moomoo. O oe lava o le tui folofolo. O oe Tuilaepa o le tui pepelo matananana, pepelo le emo, pepelo le ata. Aisea? Samoa ma lau tapuaiga. E ui lava ina tiga outou fofoga ma ou taliga, e oo lava i la outou silasila ma lau matamata Samoa e, i le leitio faasalalau a le ulugalii ua tele i ai a tatou faamatalaga i le lē mafaufau ma le lē anoano, tulou lau faafofoga Samoa, i upu ma tala ua latou lalau ai ia le faigamalo ua ta filifilia ma tofia ma faapaia ma faamanuia i ai le Atua o Sapaota le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A! Ae ou te faafetai pea i le ulugalii lenei, ona o so o se taimi e faapena ona maua ai avanoa e faatalanoa ai le latou polokalame ma lo latou taitai i Samoa, Tuilaepa Sailele Malielegaoi, le Failautusi, po o ai lava, e tuuina mai lava se i faalogologo taliga o Papalii. Ioe. Na outou silafia Samoa e tulaga e pei ona taua e Tuilaepa i lana malaga na se i malaga lata mai nei. Na taunuu i totonu o Aukilani ma agai atu i Sini i Ausetalia Samoa. A. Na tuualaga ai le toeaina ma ia faapea mai, o le malaga faale-Malo. Talofa e! Talofa e i le moomoo o Tui. Ioe. Talofa e i lagona folofolo o Tuilaepa. Talofa e i lagona matananana o Tuilaepa. Leaga ia taua Samoa o le malaga faale-Malo. Ae na faamalamalama ma faamanino Samoa e le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Lana Afioga i le Minisita o Faatoaga le Susuga le Laauli a le Malietoa le mataupu a o le Malo i le Malo. Po o ai lava sui mamalu o le Palemene o le ta atunuu ma taitai o le ta atunuu e auala mea uma i le Malo i le Malo. Na maua i ina le isi pepelo o Tuilaepa. Ioe. Ae i le po o le Aso Sa na se i mavae atu nei, ma tulaga e pei ona tuuina mai ai faatalanoaga nei se i ou faalogologo Samoa e. A! Talofa e! O nisi nei o upu na tautala i ai Tuilaepa agai mai i le polokalame a le ulugalii lenei. Mo le lua silafia, e oo mai i le taimi lenei, o lo o tuuvalaau mai pea taitai ua le gata o taitai o Malo o le atumotu o le Pasefika, a o atunuu tetele ia Tuilaepa mo se fautuaga i nisi o mataupu ogaoga, aua lava ia lenei vaitau se i avatu ai se lagona o Tuilaepa. Toe faafofoga a Samoa, o le upu a Tuilaepa lea e faamatala atu ai. O lo o tuuvalaau mai pea taitai o isi atunuu e le gata o le Pasefika, a o atunuu tetele ia te au, Tuilaepa lea. Se i avatu se fautuaga ma sou lagona i mataupu ogaoga ua tulai mai. E te talitonu i ai Samoa i ia lagona? E te ioe Samoa i se isi faigamalo ese mai ia Samoa ua manino i lo latou vaai ma la latou tilotilo Samoa? A, ua no more Tuilaepa. E le o toe taitai Tuilaepa i le Malo o Samoa Tutoatasi. E le o toe avea Tuilaepa o se Palemia o le Malo Tutoatasi o Samoa. O Tuilaepa ua fai ma faateaina. O Tuilaepa ua faamaonia le soligatulafono. O le a? O le fale migao i le Faamasinoga Mamalu o Samoa. O Tuilaepa ua faamaonia foi le soligatulafono na ia solia. O le a? O le fale migao i le Palemene Mamalu o Samoa. E i ai la se taitai e ese mai iā Samoa pei o Niu Sila, Ausetalia, Fiti, o a uma atumotu o le Pasefika e toe manatu ane manatu ifo se i valaau iā Tuilaepa i Samoa, le taitai o le itu o lo o latou agaia le faigamalo ma o lea e faatea i le taimi lenei. Ioe, i se fautuaga. Talofa e. Talofa i le tagivale i nā tetele. Talofa i le loto o Papa Stui i le moomoo pea i le tofiga. Talofa i lagona ma manatu o Papa Stui i lona folofoloina pea le tamaliiaga lea Samoa e faigata ia te ia ona aveese ona lagona. E faigata ia Papa Stui Samoa ona ia tiai eseina leaga e 23 tausaga. 23 tausaga o avea ma Palemia o Samoa. Ae ua a le taeao liugalua lenei? Ua ilo vea i lau tapuaiga Samoa e ma o le mafuaaga lena. O le mafuaaga lena na liliu ai outou finagalo ma lou loto mai le HRPP ma le taitaiga a Tuilaepa. A na ala ai ona aumai le faasinomaga ma le faasinoala ma le musumusuga a le Atua o Sapaota i o tatou tagata, faatulai Fiame, Naomi Mataafa ma le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le faigamalo ua filifilia e le Atua o Sapaota. A o lea lava o lo o tagitui pea Tuilaepa i ona lagona. Ae o le a se faafofoga a oe Samoa i fafo? E te ioe i ai ma e talitonu. Aisea lava Tuilaepa Sailele Malielegaoi O saga tuualaga ai i upu pepelo, a o lea e tapuai faafogafoga oe Samoa. O ai le faigamalo, o ai le taitai o Malo i fafo e toe tuualaga ia Tuilaepa i se fautuaga? La ua tumalo lana afioga i le Sao Faapito ma lona auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le taitai o Malo i le Palemia o Samoa. Taitai i le taitai. Palemia i le Palemia. O se Malo i le Malo. Talofa e. Talofa e. Talofa e i lau tapuaiga Samoa. Ioe. E mafuaaga le alai na tuualaga Papalii i le tamapaua ae le polago ma tuumumusu pea. Pe le o i ai lava se tagata alofa i tafatafa o Tuilaepa. Pe le o i ai lava se fautuaga alofa i tafatafa o Tuilaepa. Mafua i se a? O ia o le toe ulutaia o upu fai o Samoa. Ua matua lona soifua. Ae ua matuai tuumamaina Samoa a ona o upu ma faamatalaga o pepelo o lo o molimolitai mai ai pea i lau tapuaiga ma lau faafogafogaaga Samoa, o Tuilaepa o lo o ia te ia pea le tui moomoo. O Tuilaepa o lo o faanau pea i le tui folofolo o Samoa, le pou na faanofo ai e Papalii i le tamapaua ae le polago, aemaise lau tapuaiga Samoa. E le solomuli le tuualaga a Papalii. Leaga o lea e aumai e i latou nei a latou talanoaga ma Tuilaepa, e faafofoga ai ua na o sina vaega i fafo mai o Samoa, ioe, i a latou polokalame e faavalevalea Samoa e tulou lau faafogafogaaga, a, ae ao ona ou faaleoina aua lau tapuaiga faafogafoga, leaga e ofo ai le loto, e ofo ai le mafaufau i pepelo, pepelo, pepelo pea o lo o fai ma ngā o Tuilaepa e molimolitai mai i lou maota ma lou laoa. O lo o fai ma oso o Tuilaepa e molimoli mai ia te oe ma a'u i la outou faafogafogaaga ma lau faalogologo. Ioe. A le muagagana a le atunuu i Samoa, ua ilo vea. O le upu tautino lena Papalii i le tamapaua ae le polago. Papa Stui ma le vaega. O le tuumusu faatamapaua ae le polago mai a Papalii lenei. Faamoe le toa. Sulu le aupenga i lona fa, i lona suluga. Tuutuu mamao le tofa. Tuutuu i le loloto o le faautautaga. Leaga e tapuaia e Samoa outou faiva. O Samoa ma lana tapuaiga e mamana toe mamala. Ua lava lea. Ua lava lea tau faavalea. Ua lava lea tau faasese. Ua se taitaliga le faafogafogaaga a Samoa potopoto. A. I masei ma leaga. O lo o faapena ona tauanau ai pea Samoa potopoto i le talanoa a Tuilaepa. Saili se ai, aua le tapuaiga i le itumalo o Lepa. Saili se ai, aua le tapuaiga a le itumalo Faleata le 3. Saili se ai pulou i le ie o le Malo, ina ia faapea ona aumai le faaiuga mulimuli a le Komiti ma le Taitai Komiti Samoa aemaise le Palemene mamalu o Samoa, o le a toe faaauau a oulua nofoaiga seia oo lava i le siu o faamoemoega ma le tausaga mulimuli o le Paeaiga 17. Tuu le tafu o le afi. Tuu. O le tuumusu faatamapaua ae le polago. Tuu le faifai i ta faigamalo. Momoli le fautuaga. Momoli lagona lelei e matimati ai le Malo o Samoa ma le lumanai manuia o tatou tagata. Tuu le taufaaleaga, tuu le pepelo. Ioe. Leaga o isi ia vaega o le Tulafono a le Atua. Aua sole ke pepelo. Mafua i se a? Leaga e uso pepelo ma le gaoi. E uso pepelo gaoi ma le a? Ma le faumea. O gausu lea o pepelo gaoi ia faumea, maua le fasi o tagata. A oo la na tau le gafa o le usuga, ia, o lona uiga, ua e le maua le ola e faavavau. Ioe. O le mea lea ua ala ai ona ou manatu Samoa e, leaga o le aso mulimuli lenei o lenei masina i le ta polokalame o Setema lenei. 29 Samoa ua ou manatu ai, a, e le tatau ona ou tuua. E le tatau foi ona ou faapasiina ia lagona faifai ma upu o lo o gagana ai le Taitai o le Itu o lo o agaia le ta Faigamalo Samoa i le taimi lenei le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vae, a, e pasi loa. Ae ao ona ou momoli atu i lau tapuaiga i maota ma laoa. Tui Momo oe, Tui Folofolo e, Tui Pepelo e, Tuilaepa, tuu le matanana, a kuu ia le pepelo ma le lauasa, le emo, le ata. E faauma le ta polokalame Samoa i lenei taeao liugalua e mulimuli atu le agaga o le faafetai o Papalii lenei. I le paia ma le mamalu o Samoa o lo o faapea ona agalelei ia Papalii ma lana polokalame faifaipea faatamapaua ae le pualago aemaise o luga o le YouTube e pei ona ou tuufono ma ou tuualaga ai. Ua agai ina 4000 i latou ua subscribe i le polokalame a Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Faafetai, faafetai tele. O le paia foi ma le mamalu o Samoa ua avea i latou ma member, ea, o le aiga o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Faafetai, faafetai tele. Ae ou te valuvalusia pea aa o le laau. Ia te oe le Samoa faafogafoga, ia te oe le Samoa faalogologo, afai e tau ane ai ma ua faamalieina outou finagalo i se auaunaga ma se tautuaga faatauvaa, faatamapaua ae le polago mai la outou auauna lenei. Subscribe ma se i avea oe ma suli ma feoi. Membership o le aiga o Papalii i le Tamapaua ae le Polago. Faamanuia le Atua o Sapaota ia te oe Samoa ma lau tapuaiga. Amata mai lava i nai ou tuaa sinasina, le tapuaiga i totonu maota ma laoa ma nai matua e. Faafetai, faafetai tele ia i ai le faamanuiaga a le Atua. Faamanuia le Atua o Sapaota i le ta faigamalo ma itutino uma o le ta faigamalo. Mai lava i le Ao Mamalu o le Malo, o le Sui o le Fono a Sui Tofia, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o lau Afioga i le Faamasino Sili ma le paia ma le mamalu o Taitai o le ta Faamanuia le Atua o Sapaota. Faamanuia le Atua ia i le aiga Sa Levi. Ua avea lava outou e fai ma suli, vaaia i le tino nei, o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Ia saga utupupuina outou fofoga i la outou galuega folofolo o lele o lo outou aitaumalele ai, i so o se nuu ma so o se afioaga. Faafaleletalia ai Samoa, a, aua le Atua ma Lona finagalo, faamanuia le Atua o Sapaota. Faamanuia i so o se tama ma se teine e oo lava i se pito itiiti o le autinifu, totonu ma fafo mai e pei ona i ai le tuualaga Papalii Tamapoua i totonu o Aotearoa, a o e faafogafoga i so o se tafa ma so o se matavao o le lalolagi nei. Mana lau tapuaiga, mana lau faafofogaaga Samoa e. O le ta polokalame lena o la outou auauna lenei, Papalii Fioivaa, Taula amo le lua, Tamapoua ae le Polago. Ka feiloai i le weekend, ka feiloai i le Aso Sa. Alofa tele mo oe Samoa.